Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iPhone 8 Plus zil sesi çok kötü çalıyor. Patlak kolon efekti var. Düzgün bir ses duyamıyoruz. Özellikle şu seste çok daha iyi anlaşılıyor. Bunda zil bazıları arızası var. Genelde piyasada ses bozuk çalıyor ya da çatlak çalıyor şeklinde tabir edilir. Şimdi bunun tamirini hep beraber nasıl yapıldığını göreceğiz. Tekrar dinleyelim son kez. Sesler diyoruz. Evet, buyurun Volkan Bey.
Evet arkadaşlar, cihazımızın onarım bitti. Şu anda zil sesi mükemmel bir şekilde hatasız çalmaya başladı. Şimdi test için biraz şöyle, hatta sese doğru yaklaşalım. Evet, gördüğünüz üzere seste herhangi bir cızırtı yok. iPhone 8 Plus zil bazıları arızası yapıldı. Bakın sesler gayet net, düzgün, hatasız bir şekilde çalmakta.